Tigara boiga samangana rengete amangana yobo chenu ni gobono muliketon demo Steven aikense mo ya Kisii Teaching and Referral Hospital ya Nyagatare neme Kaunti ya Kisii abwa saba Nyagatare bombera na siri tukuli ya rekonyara gukwana igoro yobo korri bwabo ekero bago chingere eki yobo korri kurwa asaba Nyagatare nono boni go batebiruna mbero tugikarania magendo na bugikarania yobo korri bwabo go chia sama nyibe Kaunti ya Kisii amone chinse mo chinde oroboti uru asenchira yobo ikirano Chitari kibune chiarero chitari kikominaibiro motienyo gatano omwaka 1820 nigo gati abachaki bomanyibo bonyagetari bwa nursing Florence Nightingale anyarete koiborwa tinse mochia Florence Italy korwabwo nigo chitari kichiabira chikoinyorukero omwaka ensengima buna International Nurses Day Imeye Kaunti ya Kisii nigo chinas chetani tichimisa tubomira na imenya getari ya KTRH omoye goikeranwa no mwaziri wobochenu Kisii Dr. Lea Bwari Litukelie togotaka kuli celebrate kiagera ririria muhimu asa wauguzi yani abanyagitari bakorukunga nurses ekiagera yegasingi abagokora ekaro goswanya gitari omonto mutangani okomera ne nurse ekarole none clinic noale ekeroko gende se ward noale ikera twensibu na toriga kera toiboretwe abantu batorisibeti asenseye ne chinases na kegoranga togochora litiko asama tukoyo mwako mugima twachengera kubainyoranga egasi bakora nengia abakonyi abuo babanyagitari mbachengerumo na asobo koleri bwabo ase Kaunti ya Kisii yarure ira yoko baigerera kwetera chinchira chiranyarekane nabondo tinga nabo na irire getambukero kyogo takakoligereria welfare yabo mono na eso koligereria welfare yabo ne rio korera na amaitaji yabo aikeranire buna bono toisa koligereria to koligere twanyoranga there's a lot of shortage in nursing department na ndetali barabubo kama nona abanyagitari bandi in general abantu nabakebaro kubwatirana no omugambi to Honorable Simbarati ntoligererie torore tumente abantu abanyagitari abo bali nurses elinde banyare gokora egasi engi abaikerani bona bono bagokora twarengo sabe community enyare kubwaterana amo naintu elinde tunyare korenda abarwaire buya elinde banyare koendanka riri togo koregasi yeito ni ntutoro riri omonta koiboru riri agendereten andonsi gabugatiga kurwara no tore toramo na barabu na riri bago kunota toreamo twanyara kuba comfort and nurses baito promising ambakolega singia mbakonya abantu baito andonsi asebale elinda marwaira ake ase county yeito naende tolete ebintu tokorokanga health promotion elinde totanga marwaire instead of yokubwenia marwaira asinyagitari Omo waziri Lea Bwari nigabanekeria abanyagitari ba Kisii buna serikali ya Kaunti ya Kisii nenyare kobarwanira erio gotwaro koigwana no kubwatira no kuya ogotebana komo shara tari ogwanja kwa kuonde gosotebe governor gose omo minister gose omo CEO nyagitaria omushara okuru national government goko ba released koruororo igo omugiro tegwenere tikobe kyagerekera abantu understand tina omushara ogo gotebani ku national government ntugwenerete ku understand and with that understanding ntugwenerete tikogira egabana ito Honorable Simbarati nabwate omubango ibwo ku organize na kororana omushara otire mapema mbako babakonyoru ekyagera omushara no yo muhimu esomo koli emirimo nde bwensi Bitkoyonige Kaunti ya Kisii nyara gochengera International Nurses Week abwase abakonyi babanyagitari banyara gotwara omochengo bene nyara goikirani guno waziri bwamangana yobochenu Lea Bwari oyone kibune Kaunti ya Kisii nenyara gosira mangana rengete chinas ko reporter ya Ndizi TV ko ruensemo ya KTRH